pagi, selamat beraktivitas. Kayaknya hari ini mau ngerjain seperti biasa di sebuah PT sama rekan-rekan partner juga yang lain. Nah, ada. Jadi bukan pakai pisau, jadi bukan nyoba sih, jadi udah umum. Banyak kan teman-teman yang lain juga udah pakai sering. Jadi pakai senar ya? Senar ini pakai senar. Jadi zaman Kiawari kudu mengikuti. Ya lebih aman. Nah, kayak rumput-rumput di sekitaran ini bisa dengan cepat, mudah aman juga. Aman, ini nggak perlu kena kaki, kena batu kerikil, nggak terlalu tajam juga kena muka. Nah, baik, kita coba jalankan untuk di sekitaran PT ini juga ya. Yuk. Mulai merumput kembali.